Madaya ka naman eh. Oh, dali. Oh. Oh. No. Oh. Anong gagawin mo? Oh, ball. Bigyan mo sa akin, dali. Okay, Daddy. Pasa mo, bilis. Ball. Pasa mo na. Nye, hindi naman ganun eh. Ayan. Ayan. Oh, hello. Oh. Hala na. Kinuha ni Kuya Tisoy. Bigyan mo. Doon kay Yasi, bilis. Agawan kayo, bilis. Ayun na. Ay! Oh, ay, naku po. Hindi po. Break time. Yeah. Ikaw? Shoot! Ang galing na! Shoot ka! Shoot! Bilis! Ang layo mo naman! Shoot! Shoot mo? Pamada pa! Ayan. Habol mo, ball. Yung ball kay Daddy, oh. Ay, hindi. Oh, ayun na, ball. Wow, ball. Aya. Sorry. Ayun, ball kay Kuya Tisoy, oh. Ayun, ball, oh. Bye-bye na ikaw, Kuya Tisoy. Bye-bye. Kuya Tisoy.